Bid'ah yang makruh, yaitu seperti menghiasi masjid dan menghiasi mushaf. Cèt meuseujid, nyan bid'ah. Hah? Bid'ah peue nyan? Cèt meuseujid. Bid'ah makruh, makruhah. Cèt meuseujid makruh. Ka. Nyan panitia meuseujid muphom. Nyang mita sumbangan untuk pembangunan masjid, bèk tacèt meuseujid. Laén na mita peugah laju sumbangan pun untuk cèt meuseujid. Peugah meuseudeukah ateueh nama ureueng chik ka meuninggai untuk pembangunan masjid. Peugah meuseujid tacèt, cèt meuseujid hana rôh lam pembangunan masjid. Nyoe bak meuseujid nyang brat-brat that meucèt, sinan iteubiet bid'ah, nyoe bid'ah jih dum. Nyan bak meuseujid nyan bid'ah. Pakon han kapeubid'ah? Hah? Kon brat bak meuseujid nyang teumpat bid'ah kon, cèt-cèt dum tu. Warna-warni tadi. Ada ureueng nyang meunikah, karena gèt cèt nyan. Padahai meuseujid di donya nyoe nyang na leubèh Makkah, Masjidil Haram, Masjid Madinah, Masjidil Aqsa. Laén ngon teuk. Masjid Ulèe Kareng ngon Masjid Maheng sama. Masjid Raya Baiturrahman ngon Masjid Cot Lubeng sama. Ka. Masjid Baiturrahman ngon masjid, ya, i Lam Kuyen, idéh sama. Nyang na leubèh lhèe sagai. Ka? Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjidil Aqsa. Peue that tamah abéh dia nikah aneuk pi beuet masjid raya. Hana umpua. Kau nyang bèk beungèh panitia, jih BKM masjid keu lôn, keu lôn peugah bèk. Nyang ilôn lôn peugah meunoe. Meunoe meuseujid i gampông droe na. Pakon nama meuseujid droe laju, ureueng peulaén seudeukah pi bagaih lé meuseujid droe. Hah? Keudéh. Masjid kebanggaan. Hah? Nyan lheueh apa, lheueh meunikah karu lagèe bak pasai eungkôt. Nyan pih hana geutertibkan lé panitia meuseujid lé. Meuratéb jeuet, raya-raya su nyan jeuet. Nyan pih tali siat. Ya, nyan ingat meuseujid seulaén lhèe boh nyan sama. Meunyoe na leubèh di segi keuhalalan jih, rot mungken. Nyoe ngon péng nyang cukôp haleue. Ha, meuseujid saboh reugam breueh, keunan jameun. Mungken leubèh meuseujid nyan ngon meuseujid inoe. Inoe pampung bagah keudéh lé meuseujid. Hah? Toke sabu-sabu pih na sumbangan keunan bacut. Hah? Hah? Peue bacut? Man saboh laju lé urusan ata nyan. Hah? Mar-mar lom. Seuuem lom taduek di mar-mar. Puang seuuem lom péng sabu-sabu. Hah? AC na, kipah angén na, tapi teubiet reuôh lam tala ureueng lam meuseujid. Nyan ka. Nyan bid'ah makruh. Dah contoh bid'ah makruhah, yaitu menghiasi masjid dan menghiasi mushaf Quran. Kelima bid'ah yang haram, nyan, yaitu seperti mazhab Jabariyah. Nah, awaknyan. Hah? Mazhab Qadariyah, Murji'ah, Mujassimah, dan Wujudiyah. Nyan nyang bid'ah nyan. Nyan bid'ah iktikad. Mujassimah teuh ureueng peugah Allah Taala saban meujaroe meugaki. Hah? Nyan. Oh, lagèe jaroe droe keu Allah Taala. Hana. Kiban lagèe jaroe droe, meujaroe cit. Allah Taala meujaroe kiban lagèe jaroe droe keu. Hai ada lagèe jaroe droe keu meujaroe. Nah, maka geutafwid hana, teuseurah kiban. Memang lafai sinan yadun. Peue makna yadun teuseurah bak Allah. Lagèe alif lam mim peue makna alif hana teupeue dia. Hah? Hana teupeue. Hah? Alif lam mim. Lé ulama tafsir, Allahu a'lamu bimuradih. Allah nyang leubeh muphom deungon maksud daripada alif lam mim nyan. Bèk jak terjemah lé ureueng macam-macam keudroe ureueng terjemah. Itu nyoe alif nyoe. Nyan ka meunurot ureueng. Lagèe ureueng terjemah dalam batèe cien. Nyoe peue meunurot droe. Ya, ka nyoe iku nyoe si peureuseh musang. Ya, sibuk nyang mita-mita musang. Teuka ureueng laén, tapi hi bak lôn kalon nyoe lagèe punyueng rusa sang. Ingat jih rusa ngon rusa. Padahai sapeue kon, nyang ka beutôi nyan batèe nyan. Nah, kah? Nyoe meunan cit. Ya, nyan bid'ah nyang haram, yaitu lagèe iktikeuet Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Mujassimah, Rafidhah, hatta tai likot dum. Dan barang sebagainya daripada iktikeuet-iktikeuet dan perbuatan nyang bid'ah. Nyan ka. Dan dihikayatkan daripada Imam Syafi'i bahwasanya pekerjaan yang bersalahan dengan Quran dan hadis atau, apa ya, qaul sahabat atau ijma, maka yaitu bid'ah dalalah. Buet-buet geutanyoe nyang menentang ngon Al-Quran, menentang ngon hadis, atau ngon buet sahabat, atau ijma, nyan bid'ah dalalah. Teuma nyoe ata nyan khilaf. Ulama nyoe meunoe geupeugah, ulama jéh meudeh geupeugah. Lé Hambali, lé Hanafi geupeugah hana sunat kunut. Lé Syafi'i geupeugah sunat kunut. Lé Syafi'i geupeugah sunat óh lheueh i'tidal. Di aléh Maliki sigohlom rukuk. Aléh meunan ka tuwoe lôn. Nyan ata khilafiyah. Ata khilafiyah kon ijma, nyan hanjeuet tapeugah bid'ah. Nah, seubahagian peugah jeuet khanuri mulod, seubahagian peugah hanjeuet. Kai geutanyoe. Jak peusesat gob. Peue cap dan ka trok geutanyoe urusan geutanyoe nyoe hakim geutanyoe. Nyan. Jadi buet-buet nyang menyalahi dengan Al-Quran, menyalahi dengan hadis, menyalahi dengan pendapat sahabat atau ijma, maka yaitu bid'ah dalalah. Kata Syekh Abu Syakur, peue meutuléh? Hana gadoh lôn, peue Salma? Qaddasallahu sirrahu. Hana peue. إن الله وملائكته يصلون